Medyo damo-damo na it amon naayad kay baga damo man gihapon kami ngan damo gihapon an magkirita, mga taga-Tanauan, mga engineering, mga taga dinhi la gihapon ini hira. Tungod kay mga basic na la ini hira nga trabaho, kay mga engineer naman ini hira, kay nagbukbang na la in talon hi Pawpaw ngani para di na hiya mapasmo. Kuya mo si Romel ka sa akin. Palangga! What's up, mga katropa? Yana ngay-an nga adlaw kay mabalik kami ngadto han amon payag nga amon gin-update. Wow! Kay baga para mahuman na ini nga amon tatrabahoon, ngan may-ada na namon matambayan, ngan may-ada na namon malutuan na gihapon it amon mga sinuloan. Siring ko pa man, permanente, ayaw niyo pagpansina it amon nawong. Kay bangin ka gihapon malubatan, pastilan kay para ka na la magpaluon na liwat it mga tambalan. Siring ko pa man, diri gud talaga mga harumama it akon mga nakaupod pag-ayad dinhi nga payag. Kay diri gud talaga mga basta-basta la. Kay iba-iba ini hira nga lugar, ngan iba-iba ini hira nga bansa nga akon ginpanguha nga akon mga trabahante. Napausa gihapon ako kay hi Pawpaw, kahilig gihap niya ni Pawpaw niya sa ngayan niyan angay ayam, ayam na gihapon niya. Waray man gihapon kami ini ma-update nga dog lover ngan gihapon ini Pawpaw. Balitaw, kahuman namon panguha hin mga tangnan, amo na ini ginsukol kon pira ka metros ini it amon igbubutang nga igbaw. Kay diri gihapon basta-basta it nagsukol ini ha amon, kay taga Calubian, Leyte pa ini hiya. Salit pa man an tungod an kaawod ni Frankie, hiya na la nagsirutso ngan hiya na la nagutod-utod para namon igbubutang nga igbaw an amon balayan, an amon payag. Kay pira ka bulan, mabalik na liwat yana gihapon hiya Manila, kay taga didto man gud ini hiya. Katapos namon pag-utod-utod an mga tangnan, amon liwat ginlimpyuhan para baga ma-beauty ngan maganda siya tignan. Siring pa man para maging maangas. Tungod kay may-ada man kaawod ni EJ, ay kay bumulig na la ini hiya gihap. Hiya na la nagutod-utod para an amon igsasandayan didto han amon balayan an igbaw kon pira kalaba, kon ano hiya kalaba. Tungod an kaguhian ni Frankie panganduyon, hiya na la gihapon an nagmetros para sigurado kuno nga amo gud talaga it iya sukol. Paman kon hi Pawpaw it nagtatrabaho, gintitinawaan la ni Philip. Waray gihap makailob hi Philip, nagpractice-practice na gihapon hiya pagsukol. Ngan waray makaantos na hi EJ, hiya na gihapon liwat it nagmetros-metros. Kay tungod pasumangil la man gud ini niya nga pagsukol-sukol, diri nga niya nakilala it mga number. Pagkatapos niya pagsukol kon pira ka meters an kalapad, hiya na gihapon ginlimpyuhan an mga tangnan kay para na namon igtaod ha igbaw. Kay amo na gihap gindadalian ini kay bangin umaran, abtan kami ngan magkasakit kami liwat. Yayay an mga person. Kay ba man ta kita kan Pawpaw, kaon-kaon la. An pira liwat ka minuto, maabot liwat ini an amon foreman kon anon kuno niya ini nga plano, kay iya kuno ini igpata-tiles, hiya na kuno it maggasto hit ngatanan it semento, pati it mga steel bar. Tungod an kakusog han hangin, napalid gihapon an amon mga didto gintaod ha igbaw, natumba na liwat. Ngan umabot liwat an taga Tanauan, diri na kami nakilala ha iya, kay nakilala man gihap hiya ha amon. Kay baga namroblema man hiya pagkita-kita ta amon trabaho, iya na it nakukurian. Ngan pira liwat ka oras nga amon paglilimpyuhon ini nga mga tangnan, nakataod na kami ngada han igbaw, kumbaga nga itataod namon nga balayan. Siring pa man, diri man namon ini permanente nga amon tatrabahoon, pero kay dako na it amon agi. Kay diri man liwat ini namon gindinanali, kay mahuman man gihap ini hiya. Salit pa man, makayakan ka gihap nga damo it am asyos, ngan damo it amon arte. Balitaw, kay diri man la ini namon ginhimo para ta amon trip-trip la. Ginhimo liwat ini namon para di kami makadisturbo oras hin mga tabis na nga amon pagkakarisyo. Salit pa man, kan may-ada man nag-sponsor hin alambre, amo na gin-alambrihan ini. Ngan tungod kay solid follower man ni Dibdib, nagkinita na la gihapon hiya kay para gihap kuno hiya maapil an akon video. Tarampalon ni AJ. An pira liwat ka oras, umabot liwat an amon architect nagdara-dara hin galon, kay para kuno mag-inom na la kami, ngan diri na ito namon humanon. Iya na la kuno it bahala ngatanan, kay iya na la kuno ini wiwildingon nga amon payag. Tungod kay damo na naman an pahambog-hambog nga mga istorya, amo na la gintikangan nga nagtaod na kami ngada hin igbaw para alambrihan na ni EJ. Iya na la gihap an amon ginpasaka, kay bangin marunogon kami tanan kumadto na han igbaw. Salit pa man, makakayakan ka nga, wow, o, di ba, makikita na kon pira na ka oras nga amon trabaho. Yakan pa man, bahala ginahinay, basta kanunay. Kay nalisang man ni Pawpaw, kay hiya na la gihap an sumaka, kay para kuno makalakat na hiya, kay may-ada pa niya surundoon. Siring pa man, di mapapauri liwat hi EJ, kay para kuno makit-an it iya sangkay nga sugad ini it iya katrabaho. Kay para kuno makarason hiya kon kay ano diri hiya nakaka-reply. Ngan hi Frankie, waray na hiya makailob kay gusto na niya tumumar han iya medisina. Nagpaubok-ubok na la hiya habang hiya nagsisirutso. An biradas gihapon ha igbaw liwat an amon baga taga Calubian, Leyte. Grabe, ano, bisan taga diin la gihap an akon pinangunguha. Pira liwat ka oras, umabot na liwat di gihapon ni Pareng Rene, an kaupod ni Kulas. Nag-offer gihapon hiya nga iya na la it mag-aalkuba nga bubutangan niya han second floor. Balitaw kay diri man la kami ini ngatanan, kay an iba absent, kay may-ada mga trabaho, ngan may-ada mga klase liwat, an iba liwat adto ha ibang bansa. Salit pa man, kay kami man la nabilin nganhi ha Pilipinas, kami na la magtatrabaho ini para mahuman na. Balitaw, tungod dinhi na amon trabaho, amo na it amon baga nahuman, dinhi la nagtatapos an akon video, magkakaroon tayo ulit ng part 3, part 4, part 5.